power and lead them. Rev. Canon Edson Abatsa ori omuhandiiki w'obureebezi bwa Nkore n'oyebembeire omukoro gw'okushabira abeegi ba Kigaragara Vocational Secondary School kandi ashabire abeegi okwesiga Ruhanga omu mishomo yaabo. Harimu abaana abarikweyesiga munonga haza bakyesiga munonga bakaremwa. Kandi abo abarikwecureeza ahansi y'omukono gwa Ruhanga bakagira, Eego Ruhanga, obwengye obutwire, kwonka obwengye obu twine nabwo n'obwawe. Julius Begumya ori mukuru w'eishomero eri naagira ngu bo nk'abashomesa bakozire ogwabo kandi nikwo kuhabura abeegi okwerinda eby'okubaasa kubareetera bataahendera bigyezo byabo nk'okukopa ebigyezo. Nimbehanangiriza ngu batakagira obwoba. Siniya ya kana aba n'abaana abariyo nibaza kupayoniyaringa karicuramu ensya. So nimbashaba ngu behangaane ahakuba abashomesa aba abashomiise batendekirwe, barabire omu bintu ebi, mbwenu batakagira obwoba. Eki nikiza kutuyamba okuhika ahabw'okuba eshaara ya Mukama obutoosha niyo tutaaha nitwebembeza kandi Nimpiga abeegi bagyenzi bangye ngu bongyere kuteekamu amaani kandi Ruhanga ari omuhwezi waabo. Omugandi, abeegi ba siniya abarikwetebeekanisiza okutandika ebizaamo bya siniya ya kana hamwe na siniya ya mukaga omuri Kiruhura, abazaire baashabwa obutaguma nibasya abeegi omu mihanda bakabeegyesa ebiharaani hamwe n'okukora omu mahoteeri. Those in senior 4 ku baraaheze senior 4 Mutakabateeka omu buburanki buranki kuza makutu obu obuhanda bw'embeba kucwekanisiza aha. Reka bakwate omuhanda omuhanda nyigyendwa batandike siniya ya kataano, siniya ya mukaaga baze omu yunivasite. Okushaba okuhikirweho n'abazaire abashabirwe okuguma nibashomesa abeegi za haaya. Obu obuhanda bw'embeba obu obuhanda bwa za mushu temera aha manya za kiharani manya za kubaziira manya temera aha z'omu catering come on. Let your daughter or your son join senior 5, senior 6 aze Makerere. Esimu ngu naaba niinyenda omwana manya omuka haabayo eki, manya haabayo eki, manya haabayo eki ahabw'okuba omwana ariyo naaronda future ye. Mbwenu ekiraabe omuka mugire muta? Mukyemarire. Ekyo naakibashaba, ekiraabeyo omuka mukyemarire, omwana abanze aronde enkyakare ye y'oku eraagire eta, oku eraabeho. Turi abantu b'ahansi, nk'okuba oshomiise omwana n'ekintu kirungi munonga, nikiba nikihaisa eka ekitiinisa kandi nangwa n'ekyanga kyona abatuuze baganyirwamu ahabw'okuba waashanga nk'aha kyaro mwineho minisita arikurugaho, ekyo ekyaro nikiba kitunguukire. Waashanga aha kyaro hariho dokita oriho, abantu nibahwerwamu munonga ahabw'obuheereza ahabw'okuba nabo bafuna omujwekyerwa omu kyaro kyabo. This has been my day, it was so wow, I wish all my fellow candidates success in the forthcoming examinations. Eihanga ryona abeegi aba siniya ya kana nibatandika ebizaamu byabo ahabwa New Curriculum aha biro 11 okwezi oku. Gashakwa Anita Tukunda na Paul Turyamureeba.